Sonam Wangchuk atum kachesong aphuthak APHLC Dhansiri aro atum penta kachekroidun angthek kachepaklangdun. Helping Help Group NGO atum pen klimsomar atum aphan ingdeng hini arjan kihi kachepate mesen pen pachunpon. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Jakhong niphai 20 2026 arni Diphu ISBT bus stand adung Rongpharpi Rongbe akumlin along APHLC Dhansiri CC atum penta Sonam Wangchuk atum chenglok Cockroach Janata Party Abhijit Dipke kejapon pen Delhi rongsopi along NEET asatlang paper leak out det ajok lo kecharli osomar bang 20 sose apran kedam nang ajoine si chesongponlo. Laso ajok Central Education Minister Dharmendra Pradhan arpu pen che-o nangji pusi kehang pedolo. Bonsitame ni 20 par-et aphi ta Central Government pen thang alam avesi hunger strike kedo Sonam Wangchuk pen chenglok kachesong abangphu abangphi atum aphan raikom saikhi atum pen keso kelangji pu pen nep ingnang ponthu ronglo. Laso aphuthak APHLC Dhansiri CC aro atum penta Sonam Wangchuk pen chenglok NEET asatlang aphuthak kachesong kedo aphan ta support mate chekroidun pu angthek kachepaklanglo. Lapente prapjin pen Central Government pen kachesong alamthe aphuthak ardi en nangji pusi APHLC Dhansiri CC aro amaiphu Mohon Singh Tokbi, Women Wing Secretary Basapi Ingtipi atum ningjepon. আজি কি কাৰণে আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত আহিছোঁ যে সোণম ৱাংচুক তাৰ যিটো আমৰণ অনশন ইনডিফিনিট তেওঁলোকে কৰি আছে যন্তৰ মন্তৰত, সেইটো আমি ফুলি ছাপোৰ্ট কৰিছোঁ। তেখেতক আজি 20 দিন ধৰি তেওঁলোকে indefinite hunger strike বহিছে নিউ দিল্লী যন্তৰ মন্তৰত। গতিকে আমি তেওঁৰ লগত কথা বতৰা পাতিবলৈ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট তেওঁৰ ওচৰত আহিব লাগে আৰু বিশেষকৈ শিক্ষা উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে আগবাঢ়ি আহিছে। আমাৰ শিক্ষা উন্নত হ'ব লাগে, আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ, অসম আৰু কাৰ্বি আংলংকে ধৰি ভাৰতবৰ্ষত আমাৰ শিক্ষা অতি পিছ পৰি আছে। গতিকে এইটো উন্নত কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে আমৰণ অনশন তেওঁ কৰি আছে। গতিকে তেওঁ নোখোৱা নোমোৱা নকৰাকৈ, খোৱা বোৱা নকৰাকৈ আছে বৰ্তমান। তেওঁ বহুত কষ্ট হৈ আছে আৰু তেওঁ যিটো, লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আমাৰ APHLC-ৰ পৰাও ছাপোৰ্ট কৰি আছে। যিহেতু আমাৰ শিক্ষা মেইনটো আমাৰ শিক্ষা বিভাগটো বিশেষ উন্নত হোৱা নাই, গতিকে কোৱালিটি এডুকেশ্যন পাবৰ কাৰণে আমি তেওঁক ছাপোৰ্ট কৰিব লাগিব। আৰু যিটো নিট পেপাৰ লিকটো, নিট পেপাৰটো লিক হৈ আছে, এইটো মানে বন্ধ হ'ব লাগে। যিহেতু বহুতবাৰ তেনেকে নিট পেপাৰটো লিক হৈ আছে, গতিকে এইটো ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কাৰণে বহুত ডাঙৰ এটা ক্ষতি হয়। তেনেকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীক আমি সদায় আমি মৰম কৰিব লাগে, ছাত্ৰ ছাত্ৰীক আমি সহযোগ কৰিব লাগে সদায়, তেওঁলোকৰ আশা আকাংক্ষাবিলাক আমি পূৰণ কৰিব লাগে। ছাত্ৰ ছাত্ৰী হ'ল আমাৰ ভৱিষ্যত, গতিকে আমাৰ ভৱিষ্যত উজ্জ্বল হ'ব লাগে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ। তেওঁ ফেমিলিও ছাপোৰ্ট কৰিছে তাতে, সোণম ৱাংচুক ছাৰ য'তে হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক কৰি আছে, তেখেতৰ ফেমিলিও লগতে আছে। আৰু তেখেতে বহুত নোখোৱা নেমেলাকৈ তেওঁ আছে, গতিকে বহুত তেওঁলোক বেমাৰত পৰি আছে। এতিয়া তেখেতক ভাল ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব লাগে, উন্নত চিকিৎসা কৰিব লাগে তেখেতক। তেখেতৰ 9 কেজিলৈকে ৱেইটটো কম হৈ আছে। গতিকে বহুত ডেঞ্জাৰ হৈ আছে, লাইফটো বহুত ডেঞ্জাৰ হৈ আছে। গতিকে তেখেতক স্বাস্থ্য উন্নতিৰ কাৰণেও অলপ চেষ্টা কৰিব লাগে। Je non Delhi Jantar Mantar along pini thedung dharna do, laso adim along ilitum ahin pen sitame support chepaklangdun atum amatsi support chepaklangdunlo alangli Sonam Wangchuk akehai aphan. Lasi nelitum support kangtung pu kopi apot ma lake chinilo lo, kopi apot ma pulo tangte okol alanglitum Delhi aphan aphuthak le kachesong kali, All India aphansi alangli kachesong. Lasi alangliphan choro-re un-e Sonam Wangchuk akehai aphan ke. Lasi kopi apotsi alang kachesong ma pulo tangte lake theklorlo, paper leak. Paper leak apot ajoine student atum kanohok hepik hangyang. Student atum kanohok pulo tangte kopilo, kedamtang ahut paper leak ajoine alanglitum student atum ketokdun longle ajoine, laso apot alanglitum student atum kechepathi bang ko-an dolo pulote bang koi ke lake theklor dolo. Lake alangtum thek pame pame atum. Lasi lason atum aphan ketheklong, laso kajinso, laso aning hon duk kajinso ke-un-e si alangli choche jonji along, Delhi Jantar Mantar along alangli kachesong. Kopi apot ma pulo tangte kachijinso ajoine India along, Assam pen sitame kosonlo, ke-suicide do la-an lo jo. Anke India angkang pen pute kadokave pen neli kachinidun ateng pute te bang koi do. Sitame aphai keklangkle dolang da. Lasi lason pute akethek akeri atumsi suicide laplo ke ante. Lason pulo tangte akethek akeri atum suicide laplo tangte mo kevangjilang ahut non doctor nangkemanji atum ke akethek atum chilap pute mo akethek atum doctor nangkeman pulo tangte mo kopilo India along kecheplangji. Bai methang dak methang alongri along ta kopilo nangkemanji. Akethek atum aphansi palong nangji ke ante sakori sitame. Ba NEET along sita akethek atum aphansi palong nangji, pa-un nangji ke ante. Kopi apotlo laso abang padukok ke. Alangli Dharmendra Pradhan akehai alangli ladak Education Minister alangliphan chokche laso along abang ke pusi nelitum dak Assam Karbi Anglong pen alangliphan condemn lo lake. Lasonsi kedamtang apor Karbi Anglong Kheroni along PGR VGR alongle aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu ni 15 hunger strike kedo ahut ta raikom saikhi atum ponlap asonthotsi non Delhi arongsopi along ta klemlo. Lasi prapjin pen sorkar atum ardi che-ensi Education Minister Dharmendra Pradhan aphan arpu pen hekvek nangji pusi rat sai klembang Babuson Rongphar atum pen sodak pen lamthe chepaklangpon. Why we have to stand here today, di? Ilitum matha nangpo, lasi Delhi Jantar Mantar along alam aphuthak si nelitum ningjeponlo, ningjeponpo pusi mathalo, lasi Sonam Wangchuk thihek pen chethanpon nang, Sonam Wangchuk kopi apotlo hadak karjapdun, kopi apotlo hadak hunger strike kangnidun. Alangli mo pen pu sar kethan asonsi alangli a-weight tame 9 kg komelo, alangli 20 days choche junje ingnidet pen alangliphan law and order atum aron re pen medical treatment aphan arrest tanglo. Laso arrest det pen aphi pini arni an tame lo duthedet. Lapen kopi pusi Sonam Wangchuk akehai hadak kangnidun ma pulo tangte, Sonam Wangchuk abang ke oi kimi atum aphan education system pachelarji athe NET paper, NEET paper ba, NEET paper ke-leak lahai aphuthak apotsi alangli abang ke kachesongdun. Lasi non abang ke alangliphan arrest det abang ke totally Karbi Anglong arat atum an tame anuttin methang jongjong a-page pen tame organization do-an, hamphang asong do-an tame labangso Sonam Wangchuk akehai along itum support dun nanglang, opinion chepaklangdun nanglang. Athe itum hunger strike aphuthak pulang te itum damtang asengkan itum Karbi Anglong tame dolo. 2025 aningkan dak Phelangpi along tame labangso choche junje pen kachesong hunger strike dolo lapen chepangbar do damtang te non same do. Same position lo non. Pini tame Delhi rongsopi along kachechok kachetheng angdeng nanglelo ke. Di laso lapusonsi neli kematha dam ateng pu tangte sorkar atum aphansi neli jongdamji. Sorkar atum keja mesen puson de hadak Delhi Jantar Mantar along tame bana kesung ave. Kejapon atum henodak ajoine si pini. Hadak sorkar kaheno ajoine si pini dak Karbi Anglong an tame pini arni hunger strike angdeng ta Karbi Anglong kananglet nangkoklo. Lasi Modi abang ke MP kechoi aphan tame, Prime Minister kemanji aphan tame alangli aukat avelo. Prime Minister बनने के लिए वो तो औकात नहीं है। और एक नेता है बोला है कि सनम वांगचुक कौन है, ऐसा ही बोल रहा है वो एक नेता भी। मीडिया लोग पूछ रहे हैं, वो एक नेता बता रहा है सनम वांगचुक कौन है, वो तो चाइनीज एजेंट ऐसा ही बोल रहे हैं। वो तो गलत बात है। सनम वांगचुक कौन है, आप लोग भी पता होना चाहिए। सनम वांगचुक बहुत अच्छा आदमी है, युद्ध करने वो लड़ रहा है अभी तक, है कि नहीं? Lasi ilitum matha nangji Sonam Wangchuk abangke alang mesen, alangli kemesen ajoksi pini arni kaike India det along tame education system chelar phun nangjipo akenang dopo ajoine si alangli pini arni lapu an an kachepangchir along tame alangli karjap dunkluk abangke alangliphan choro vek nangji. Klimsomar atum aphan toklang pacharli chot kali, arjan kihi pen chenglok ason kaprek kaprek kepathu anatthu ta thanponbom nangji. Lapen non summer vacation ahut school kanghap apor klimsomar atum kijui pen apor kepadam asonsi ke-ong. Lasi lason apor ahut klimsomar atum aphan arjan kihi kechepate kibidun pen klimsomar atum aphan isi kemesen kecharli asai lo pu mathasi Helping Help Group NGO atum pen patirpi ponsi Jakhong niphai 20 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School along ingdeng hini klimsomar atum aphan arjan kihi kechepate ajaimek kedengpon. Bangso Helping Help Group NGO maiphi Kabin Teronpi pen kecharipon amei along aluhi amanpeng pen kachetongdun KSA Diphu District Committee chunbang Sonasing Rongpi lapen arisangho atum chetongdun. Laso arjan kihi along kangkrung kangchapdun Diphu pen arjan kihi kethek nongnam kachethang klong Jita Rongpipi pensi asai dengponlo. Laso arjan kihi along Diphu rongsopi pen prekjam arong klimsomar atum pen chepatedun. Helping Help Group NGO atum pen klimsomar atum aphan lason mesen asai kedengpon thek apot KSA Diphu District Committee chunbang Sonasing Rongpi pen Helping Help Group NGO atum aphan kachoro pajirpon. Helping Help Group NGO atum pen non chot kali kevangjilang arni ta lason asai dengponbomjilang pusi Helping Help Group NGO maiphi Kabin Teronpi pen pachinipon. Media korte, the media bitung atum aphan akiro pilo, jasemet pet pini tongsekot pen labangso Helping Help Group NGO pen kapamanpon drawing competition. Ladak penang an student atum do, pining abangke alanglitum kechengsi lo pusi pu, morning sitame alanglitum bipon thupo pusi alanglitum pen jong. Oh, second angdeng. Apotsi ladak nelitum aphan sitame nangchopharlo, Karbi Lo Charli Asong ahin District Committee neli konchunbang nangchetongdunlo. Menmen apor jumhek pen sitame alanglitum kibipon thek apot jasemet pet abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum NGO aphan sitame akiro pilo. Jasemet pet abangke lalo, ladak kachepini kachepate along kechengsi anong-e abangke RD Teron pu alangli ke smart o, lapen drawing sitame theklonglo, penang an langme-o, lasi drawing pen monit atum a-life along isi hini kachechange tam ketheklongpo abangke pamo ilitum along non kachethang group Karbi Anglong along ke alangliphan majok ta chinine abang avelo. Ilitum J Rongpipi pusi alangliphan penang an chini. Se jasemet pet abangke lalo, non hejong neli ta isi physical kethekdam along abangke lalo, Bokolia mate Volongkom Aji along sitame isi do, haladak Probin Tokbi pu. Alangli ke painting along lason penang an ke art pen ini lason thek-o. Alangliphan abangke, non abangke easily mane dak vang ra neliphan lason nang-arpi tha pu abang kalidetlo. Alangli a-demand dokoklo non abangke. Alangliphan non lason jongsi wall along draw nangji ma, kaprek kaprek restaurant along sitame lason kaprek kaprek pini nangji pulo tangte alangliphan chidilpo, laso kachidil ateng pen alanglitum chedonlo pulo tangte alangli vang pensi nangklempo. Jo lasonlo, lasi ilitum anuttin a-student mate anuttin abom omar atumsi akemang kaprek, anuttin a-dream si kaprek, komane atum ke ne thekser pen, ne lo charli thekser pen, ne doctor man nangji, mane atum officer man nang, mane atum police man nang, mane atum ke politician man nangji, jo lason dodo si, ilitum abangke jasemet pet, kopima bihek pen labangso akemang kethek, halabang le itum charlivet sitame kacharli ahormu abangke, mo kethe an sitame laso ahormu abangke alevedetji pu abang matha nangne. Athe thekserlo pulo tangte emethang dam nangnelo, bangsi ilitum aphan nangripo lalo. Lasi neli ahin pen kipuponji pu abangke lalo, moning sitame lapuson thakthak asai dengponpo, mate dengponji pusi ning kethe do, lasi labangso asai along sitame kopine kacherap jongsi dokok pulo tangte, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke alanglitum aphan cooperate dunji aphan sitame chesiklo, lapen education ahin aphan abangke un-an pen ilitum klempon nangji pusi neli ahin pen abang pudam. Ilitum jasemet pet politically kepethe ajoine non abangke ilitum pine pine political a-program lo pulo tangte itum monit chepek un-e chejok un-e. Sai education amen pen pulo tangte ilitum rong along sitame education awareness aphan jongsi damlo pulo tangte haladak aphai chetong, ake-ong nailo bang ingkoi pen abat chetong te. Sita ilitum kopine political aphan pulo tangte ladak chejok un-e chepek un-e amonit si chetong. Lasi ilitum education jongsi lar unlo pulo tangte itum a-society ta chelarlo, lapen ilitum environment sitame lake automatically si chelardetpo. Si nelihin pen abangke lapu-an si thanpon chot. Nelitum ke establish pulote 2022 establish. Lapen nelitum 2023 ahut tame nelitum la art competition abang piponlo film osomar atum aphan. Lapen pini lethot la summer vacation ahut pusi. Mane osomar atum ke la school avelo pulote lo charli hai tengne la peti mati di. Lasi nelitum abangke mathalo je non laso apor ahut film osomar atum lo kacharli hai tengne la peti apot art le bina ya lo he. La art lo pote isi important enpo mati di film osomar atum ta di. Lasi nelitum abangke lake biponlo. Apor ta nelitum bipon thubom lang, lapen skill development tame nelitum biponji. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.